Tenerife et du coup moi j'ai rien vlogué parce que ma خرجناش en fait صباح كله دوزنا في la piscine. Il y avait de l'animation, il y avait Aquazumba. Ça s'est trop bien passé, on a bien rigolé. Et du coup d'abord عاد دوشنا درت غير اللعيبات هادو لبست voilà et on va aller manger je pense Playa Las Americas qui est un petit peu plus loin من فين حنا ساكنين. Ça fait good درت سباق فاري yes نمشيو دابا I'm spying. On regarde un petit peu la vue. Attendez, je monte la caméra, ça c'est mieux. Look at this view. Vous avez vu la piscine là? La piscine style. Donc جينا Playa Las Americas. On s'est garé un parking et c'est un centre commercial apparemment le Timiso Safari comme vous pouvez voir في Estradi. Mais bon حنايا زعما غادي نتغداو راه غير قلبنا على باركينغ ما لقيناش لي باركينغ في الزنقه. سي كازي امبوسيبل تستاسيوني على برا. هذا طلع لينا في تريب ادفايزر ياك. C'est un restaurant. Taille botanique. حتى هو طلع ليا في تريب ادفايزر. واسكي امبورطون زعما كنتو غتسافروا شي حاجه بغيتو تعرفوا فين تاكلوا داكشي تريب ادفايزر كيعطيكم فريمون لي بون بلان ديال الماكله ديال الخروج ديال si vous voulez aller en boîte, si vous voulez aller un pub, si vous voulez aller manger, si vous voulez شي حاجه تريب ادفايزر كيعطيكم فريمون دو بون كونساي. دونك هذا كان طلع لينا في تريب ادفايزر اي لامبيونس بينا فيه زوينه داير. Ça m'a l'air bien. مالك نسيتي شي حاجه؟ الطوموبيل؟ لا يكون بقى الطوموبيل. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. غندير هنا انا غنصور لي كوليس. نعم غنصور لي كوليس ديال لي فيلم ياك غندير بليهم انا ابا. بغات ديري البوز على ظهري. لا بغات ديري البوز على ظهري نبداو نديرو فيديو كونتر فيديو. نوري الكواليس ديال الفلوغ راه ماشي ساهل تجي ودير فلوغ. تما صورة الخنزير. الخنزير والكاينه كتعاي باش كيخرج الفلوغ زوين. خايب ما تسالناك. شد خلاص الصدايف. What does perfect even mean? Is there... Et donc là je suis en train d'attendre Leila اللي دخلت الكيكو. Et j'attends Fdrouj. زوينة تصرف على الخير. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Franchement j'aime beaucoup Maui Beach, Playa Las Americas. J'adore. De la plage et des surfeurs, regardez. D'ailleurs devant, on n'a que des surfeurs.
Elle est magnifique cette plage. Voilà. J'adore. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Je pense que هاد الناس جاي يسكنوا في هاد الدار ديروا شوفوهم ولكن ما ديروش بلاصتنا كنهضروا عليهم باش ما يعيقوش فهمتوا ما عاقوش ياك ما عاقوش ما كتسخاش ان فيت سكي سامبا انا سي كو واخا تجلس في الزنقه ما كدير حتى شي حاجه كتسخاش سي سامبا il fait bon personne te dérange tu es tranquille tu es installé في الزنقه avec ta caméra avec ton téléphone صح ما كيقربك ça c'est top كاسر un petit banc moyenne pour Leila. Elle est en train d'acheter des bracelets. Moi j'ai acheté le petit bracelet, je sais pas si vous arrivez à voir. C'est des pierres volcaniques. C'est la marque Lara. Et elle a venu en fait. Je vais tenir la petite fleur. On doit retourner de l'hôtel puisqu'on va peut-être sortir ce soir. Et voilà. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? يا اختي كنا جالسين ما بينا ما علينا حتى بداو لي فو دارتيفيس صوراتهم ليلى خدات الكاميرا صوراتهم كاين علاش داروا هاد لي فو دارتيفيس مازال ما عرفناش واش جوج شي حد واش خطب شي حد واش طلق شي حد مازال ما عرفناش ديك الفرحه ديالاش ديال الطلاق ديال الزواج ديال السهله المهم لي فو دارتيفيس كنا يا اختي كنا جالسين What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down. Hello. Donc جينا le nord لسانتا كروز دي تينيريف et جينا bien sûr نطلعوا على الكورتي انجليس نسولو فيه شي شويه حتى هو et je vous montre un petit peu l'endroit. Voilà. كاين un autre centre commercial là-bas et كاين الكورتي انجليس هنا et on va aller jeter un petit coup d'œil pour voir à quoi ressemble le corte inglés de Tenerife. Et quelle heure? Yes. Let's go. Après je pense 2 heures côté anglais خرجت mais صراحة il y a pas grand chose, j'ai pas acheté grand chose, ما مشيتش حوايج, j'ai juste un crayon pour les sourcils ديال Benefit, j'ai acheté un rouge à lèvres de chez Nars ماشي هذا اللي دايره parce que هذا جاني trop normal زعما je dois en avoir chez moi des mille et des cents donc ما خديتش هذا خديت واحد le rose très clinquant très pimpant de chez Nars et j'ai pris l'anti-cerne de L'Oréal parce que dès que je m'en Asma Accessories Shop كنت خديت café au lait جاني un petit peu clair donc خديت une couleur amande un peu plus foncée. Ça fait, c'est tout ce que j'ai pris je pense. Ça fait كنقلب واش خديت وخديت لو كونتور دي زو ديال كلينيك سمعت بيه زوين سمعت سانا ناس كانت هضرات عليه قالت لك il est bien il hydrate bien donc on va voir واش هادشي c'est vrai ou pas du tout c'est du marketing وصافي. Donc là, je me dirige, voilà, maintenant sur le corte anglais, je me dirige là, le centre commercial Nivaria, donc apparemment fait mango. Je vais aller voir, je me fais Haoutani, mais mango. Corte,
pas très bon plan. J'étais hyper contente à l'idée de venir Saraha, mais non, je trouve que par contre, hein, le nord de Tenerife, rien à voir avec le sud. Le sud, il fait... Oh là là, le sud, il fait super chaud, le soleil tape très fort, alors que le nord, pas du tout, et il fait pas si chaud que ça. So yeah, let's go, let's do this. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Attends, vous me voyez. Là, vous allez même voir, je pense. C'est bon. Je pense que c'est bon. Donc là, je vient d'arriver La Laguna. La Laguna, c'est في le nord كاينه la capitale اللي هي Santa Cruz وكاينه هذه تاهي في le nord La Laguna, une région. Et donc du coup apparemment fait واحد la rue piétonne زوينه. Donc là on sait pas finir la rue piétonne, donc on est en train un petit peu de marcher et les gens sont en train de me regarder bizarrement. Donc je suis en train de marcher pour arriver tout simplement dit que la rue piétonne. Moi m'alinage. Je vais vous montrer un peu qui est Radnia. Les couleurs et tout. Et نمشي la rue piétonne نديكم معايا. Leila elle est en train d'acheter شي حاجة. Je vais checker. دوك التواجه ديال الرجلين داكشي كتموت عليهم. كيما ندوزو قدام توقف. لا نوريكم الترام ديالهم. خشي التليفون بعدا. فوالا جي فو مونطري الترام نقلب لكم جهه اخرى. فوالا هنا جو بونس لاغي ديالو باسكو صافي يبي با لي بلو لون. دونك هنا هو لاغي ديالو. Moi je vais vous montrer le tram à quoi il ressemble un petit peu. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules? Je trouve Saraha La Laguna super jolie. Ils ont... C'est le quartier piéton ديالهم. C'est la ruelle piétonne ديالهم. هنا فين زعما c'est le centre ديال La Laguna. Et في الفان ديال هاد لا لي بيتون كاين واحد تشيرش واحد ليغليز اللي ابارامون معروفه سان كريستوبال اي غيس. اي شنو نشوفوها شنو نطلعوا لها. Elle est à la fin de la rue piétonne. Je pense que c'est l'église San Cristobal. جينا نتغداو في واحد الريستورون كاين حتى داك تشيرش اللي هضرت لكم عليها حتى داك ليغليز اللي كاينه في الفان ديال لا رويال. دونك كتشوفونيش المهم جينا نتغداو المهم خدينا طورتيه ومطيشه. عرفنا شنو كوموندي خدينا طورتيه ومطيشه اي جالسين. انا حاطه بعدا نوريكم واش ديك دايره ليها. عندهم بوكاديوس وعندهم بوكاديوس. شكرا. وعندهم بوكاديوس. شوف الجلسه عييت راه حطات خداتني اون فوتو كذا كتحطها في انستغرام ديالي انتما عارفين. شوف معايا. انا عييت رجلي مساكن كيعيطوا بالله وبشرا سخفت. يدي صافا مازال مزيانين مازال نقدر ناكل اذا. يس ما بغاوش يزوموا عليك. ما بغاوش بعدي من طرطيس بعدي من طرطيس. جامي ما كنتغداو بكري. Can we switch up?
هنا هما لي كلوش ديالها هنا توتالور. الوغ دخلنا لهاد لوندروا ديال لي كلاص. اون فيت سي دوك لي كلاص اللي كيديرو سي فو فوايي. المهم جي فو مونطري ديريكتومون لا داروها لينا. I'm gonna take a mini, yes, see. And ماش ناخد كيندر بوينو ولا ناخد كوكيز؟ ماش كوكيز ولا كيندر بوينو؟ So I'm gonna take بوينو, كيندر بوينو. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. C'est plus un yaourt glacé qu'une glace. داير بحال ان ياغورت glacé ماشي اون glace. بحال ياو داكشي. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Good morning. صباح الخير عليكم، صباح النور. J'espère que vous allez bien. Alors اليوم فين غاديين؟ لورا بارك. نمشيو نشوفو الحوت. لما عندهم الحوت نمشيو نشوفو الحوت، نمشيو نشوفو الدوفان، لورك، لي بيروكي، لي سبيكتاكل، داكشي. Voilà. Et apparemment c'est le meilleur parc d'Europe. Ça, c'est le meilleur zoo d'Europe. ماشي le meilleur. Le meilleur ou le deuxième meilleur? Non, le deuxième meilleur c'était TD. Le meilleur. C'était le meilleur. Have a good day. Donc c'est le meilleur d'Europe. Et donc on va y aller. ما بغيناش نديو لا voiture parce que الطريق راكم شفتوا لا دير شي واش قلت لكم وبا من هنا الطريق لا ديرنيير فوا كنا حاولنا نمشيو ما الطريق نيتي با توب فيها المنعرجات بزاف. دونك اون ا ديسيدي دي الي en bus. Le bus ديالهم coûte 13,50 € pour l'Europark. كيتيكم l'Europark مع دابا تو سويت هي 8h40 وكيردكم من l'Europark à 17h. Donc le bus coûte 13,50 € et l'entrée, le parc, l'Europark coûte 38 € pour info. Et يلا حنا غاديين. Donc وصلنا للبلاصه اللي كنسينو فيها البوس. يا با مال دو بيرسون كي اتوند جوستومون لو بوس ديال l'Europark. الوغ كيتخادم حدا ان اوتيل سميتو برينسيس هنايا في كوستا ادخي. Donc on va attendre le bus. Et انا 11 تصويره خاصك تصورين يا ليلى 11 تصوري حدا الخدمه. قريبه لها شوف قريبه لها. عمري كنكون قريبه لها الحل باش تكون قريبه. شنو هو الحل باش تكون قريبه للمخرج؟ اونتروفا كتاب كتغير ما كنتش تصور على الخير. لا كدير اليوم دابا عادي. What does perfect even mean?
Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with Oh là là, المهم دخلها كتعقلو فيها مزيان مزيان كوم يطلب. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute. ضحك تضحك ضحك. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. هو أكل من هو نعم. هو We're told to have a certain face, a certain weight because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Regardez juste après les pingouins دايرين هاد لو باساج بارد جون جون باش كيحسوا لي بingouins. اللي بالشعر هذا اللي مربي الشعر كيبان قويه. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just with these expectations keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start. المقر ديالو Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we
فرحانه دو اوف باسكو كيمشيو كيقولوا لي جون كيجيو كيلوحوا علينا الماء كيديروها بالعاني كيجيو حتى خرجتك اوكي خلصوا باش كيلوح عليك الماء عرفتي كلي بزكت انا ساكادو خبيتو تحت هذا شورطي زك جوستون في شورطي بزاف زك المهم هذه طلعت عليا كبرات عليا جامي كل اللي فاز كاع سبرديله تقاشر كلشي بزك كلشي شورطي مع انا دابا قلت على الزوبيه ما نعاود لكمش سالينا دوك السبيكتاكل ديال الأرض كنا كاملين شورتي فازك برديله فازكه عشري فازين شكليله شعرها تا هو فازك ورشه فزقنا مزيان هادشي غير كنا دايرين داك لو فزقنا كامل دونك جوست ابخي جينا السبيكتاكل ديال لي دوفان بعد ديماري دون 30 مينوت غنبقاو خاصكم ديما تجيو 30 مينوت قبل ما يبدا لو شو مثلا لو شو غادي يبدا مع جوج خاصكم تكونوا مع الوحده ونص دايرين شو سينو كيقول لكم راه الشو عمر ما كيمكنلكمش تدخلوا دونك فيت تري اتونسيون الا كنتو مازالين مثلا pensez à venir peut-être un jour visiter le parc. نص ساعة قبل l'attraction تكونوا حاضرين pour prendre vos places. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, and if I say it, Thank you Tenerife, you've been so good to me. J'ai adoré cette île. ما عمري غادي ننسى هاد les vacances parce que vraiment j'ai adoré Tenerife. Ce n'est pas un partenariat, ce sont mes vacances d'été payées par moi-même, l'hôtel, le billet d'avion, couchi. Et ce n'est pas un partenariat, et même si c'était un partenariat je vous dirais vraiment la vérité comme d'habitude. Donc je vous disais vraiment حمقتني l'île ديال Tenerife زوينة calme البحور واعرين il y a tant de choses à faire entre le nord le sud. أول مرة نسارة في شي île وشادة الهاي واي شادة لوطوروط وحدايا البحر سي ترو بو حداك البحر من هنا في لوطوروط حداك الجبل من لوط كوتي فريمون سي hyper beau. Tenerife مدينة زوينة بزاف île زوينة بزاف et franchement les paysages de ouf et الناس ظريفين et j'ai adoré. ما لقيت ما نقول لكم parce que j'ai tout simplement adoré cette île et c'est ma dernière journée في البكية parce que j'ai pas envie de rentrer. عجبتني بغيت مازال نزيد ما كانش تكون شي سيمانة وحدة أخرى هنايا. Je pensais qu'un printemps, mais pas du tout, mais vraiment pas du tout. Vous avez offert du shopping. Alors, comme les malls, Siam Mall, notamment le sud, il est très bien. Côté anglais, c'est pas une très bonne destination. Parce que je suis dans le nord de Tenerife, je n'ai pas de Siam Mall, il était excellent. Même, نمشي ديك المدينة اللي كاينة au nord, سميتها. صورتها لكم d'ailleurs. T'avais des magasins vraiment zouini. Là, il y a l'église de la Conception et tout. La place de la Conception. Mais en tout cas, vraiment zouina. T'as des magasins zouini. Et pour le shopping, c'est une bonne chose. Faut savoir que les autoroutes sont pas bonnes. Mais l'autoroute, ce qui est vraiment génial. Parce que les autoroutes, surtout en Europe, rallient. Donc, l'autoroute est gratuite. Les transports en commun rallient de Tenerife. Donc, vaudrait 1000 fois mieux louer une voiture qu'un les transports en commun parce que c'est plus cher, c'est beaucoup plus cher les taxis, etc. Alors que Kerina une super voiture Kbira pendant une semaine, voiture automatique avec GPS intégré
avec une franchise zéro باش au cas où الله يفطرت شي حاجه la voiture nous on n'est pas responsable du tout. هادشي كامل la voiture جات بواحد 240 euros يعني واحد 2500 درهم. كريتها سيمانه طوموبيل كبيره بالجي بي اس بلا كليم بكل شيء يعني زعما une belle voiture même au Maroc tu loues pas à ce prix là. Et donc c'est beaucoup plus intéressant de louer une voiture et d'agir sur le Tenerife que pour les transports en commun parce qu'il coûte cher. Et Klinaha sur internet tout simplement. Sur internet. Pour ce qui est de l'hôtel, on l'a booké sur booking.com. Donc booking comme je généralement je vous fais les hôtels mais quand on aura des safro. Sur Booking, mais après on voulait payer avant d'arriver, comme ça le devis la dotation. Donc on voulait payer directement, ce qui n'était pas possible sur Booking. Booking donc on a dû appeler, enfin Leila a appelé l'hôtel pour lui dire que Brennan avant de venir. Et donc c'est la carte Babaha, comme ça tu la dotation. Et du coup donc l'hôtel dit la réservation de Booking, tu vas booker directement à travers nous, c'est le seul moyen de payer directement comme Maji, parce que Booking ça fait donc c'était sur Booking, la voiture aussi c'était sur internet, une recherche sur internet. On a en plus choisi de louer une automatique, une manuelle pendant une semaine quand j'ai sans GPS. Les GPS غادي يجيك واحد 1000 درهم سيمانه طوموبيل 1000 درهم في المغرب تكون لويتيها واحد يومين. Donc vraiment, vaudrait mieux louer une voiture à l'île Tenerife, c'est beaucoup plus rentable. Et les autoroutes qui marquent comme la favor, et vous allez pouvoir profiter de superbes vues. Oh, l'hôtel il est très bien, Iberostar Sabila, Iberostar Sélection Sabila, c'est un 5 étoiles. Il est très bien, le buffet il est juste énorme, trop bon. On retrouve la vidéo précédente, d'ailleurs que tu me le i qui va s'afficher ici. Et fait même des suites avec une piscine sur le toit. Ça ressemble à ça. Mais une chambre normale vue sur mer par contre. Oh god, c'était trop bien. Et je vous fais d'énormes bisous. Et là, je pense d'abord on va aller à la plage, un petit peu, dans la chambre, on prend la douche et par la suite je te traîne le matin. ليلى غنمشيو كتبديش قلت لها غنمشيو اليوم الاخر. On est triste mais on a adoré Tenerife et c'est un truc de ouf. À refaire. À refaire. À refaire. Leïla درت également le bateau. عجبك نتيا؟ انا j'ai le mal de mer donc j'ai évité de le faire, mais par contre ليلى عجبها بزاف le bateau باش تمشي تشوف les orques et ماشي les orques les orques ياك les orques et les dauphins. Et شحال ça a coûté le bateau؟ شحال خلصتي؟ 27 € je crois pour un catamaran pour une durée de 3 heures. 3 heures. كتدخل كتشوف لي دوفان لي زورك ابخي كيعطيك بايلا مزيفه مي بايلا اكزاكتومون حدا لا كوت حدا اون فاليز بلانش ابارامون وكيوقفوا تما لي بيرسون كي فيل ناجي كيعوموا و ا سو مومون لا سي لا بوز ديش داكور. اي شتي لي زورك وشتي جو بونس 2 زورك و 2 دوفان كانوا عايمين parallèle مع البحر et les parallèle مع الباطو et les orques كانوا un peu plus loin mais c'est sympa tellement. Mais c'est sympa. Bon, en tout cas ce qui est important c'est la sortie en bateau, l'ambiance et tout. Pour moi sortir en bateau je pourrais même en faire 2 par séjour ou 3 par séjour. Mais alhamdoulilah, enfin pour les gens qui n'ont pas le mal de mer, qui ont la chance de ne pas avoir le mal de mer, je vous conseille de faire ce qu'elle a fait. Mais par contre non, je pourrais pas. Je devrais essayer. Et un truc qu'on n'a pas fait et que peut-être c'est bon pour les gens qui aiment les astres, qui aiment la grande ours, la petite ours, etc. C'est l'observatoire, sortir l'observatoire géologique de la montagne. وكيديروا une soirée stargazing, c'est-à-dire كتشوف les stars, les étoiles, كيوريوك كيشرحوا لك اللي كتشوف لا فوا لاكتيه كتشوف زعما با مال تروك pour les gens qui sont intéressés ou كيعجبهم يشوفوا هادشي. Il y a même un dîner de il y en a plusieurs, il y a plusieurs excursions qui sont de 50 minutes, 80 minutes, 5 heures et 8 heures. Les 5 heures 8 heures, ils offrent aussi le transport et le dîner. Les autres c'est un peu compliqué là. Mais en gros en fait le voyage kamel avec Leïla on l'a fait sur internet زعما
L'agence là où on a recherché l'hôtel sur Booking, tu as recherché la voiture sur internet, tout simplement. Juste comparer entre plusieurs sites, elle a les options les حنا exactement. قلت لهم راه مانويل دايره 700 درهم للسيمانه ولا لازم الجي بي اس كاع يجيك واحد 1000 درهم للسيمانه alors que nous خدينا اوتوماتيك سيتي ان بو الدوبل مي زعما كون ما خديناش اوتوماتيك فرانشمون رخيصه alors que في المغرب tu loues une journée ب 350 درهم ولا هذا donc vraiment et c'est très intéressant parce que l'autoroute elle est gratuite aussi. Oui, donc tu payes pas l'autoroute. Oui. C'est énorme. Et le conseil, il laisse les rayures de les voitures. S'il veut se déplacer, je vous dis la périphérie de Lille. La périphérie, il fait les autoroutes ou les tracks les sahles, parce que il a sur Google ou la Waze ou là, qui a des trajets les plus courts. Et c'est généralement ce qui traverse les montagnes. Qui doit la montagne comme ça c'est rapide. Alors que normalement il faut faire le tour de Lille. Les autoroutes c'est beaucoup plus simple. Et il vaudrait mieux mettre les transports en commun parce qu'apparemment ça coûte cher. C'est ce qu'on nous a dit. Oui, ça coûte cher. C'est cher mais ça dépend. كاينين الناس اللي جاو هنا سافروا وخداو les transports en commun ou peut-être qu'ils se sont pas déplacés. Ils se sont pas déplacés بزاف je présume. ولا على حساب la destination اللي غتمشيو ليها ولا هذا des fois c'est intéressant. Mais apparemment en tout cas les taxis sont hyper chers. Les taxis sont chers. Même les bus. Même les bus sont chers. Ça te revient moins cher إلا كريتي طونوبيل ودرتي ليسانس وكلشي. C'est beaucoup moins cher. Si on envisage les déplacements. Si on envisage pas de se déplacer. Je pense legit une île. Tu vas te déplacer. Je pense. Hein, après ça dépend de vos choix d'Antouma. Mais je pense si legit une île vraiment zouina ou hada, tu vas vouloir découvrir donc les petites plages, les petits pueblos à côté et tout. Et c'est plus intéressant d'avoir une voiture que de le faire des transports les Kounourali. Donc je pense qu'on a fait le tour. نمشيو نبحر دابا dernier jour. نمشيو البحر ومن بعد نرجعو ندوشو ونمشيو في حالتنا. En effet. Goodbye my lover. Goodbye my friend. You have been the one. You have been the one for me. Et c'est là que je dis au revoir au Tenerife. It was super fantastic. Thank you for everything. Vraiment. Oui, non. J'ai adoré. Super plage. Superbe ambiance. Thank you. وشكرا لكم حيت تابعتوني. ما تنساوش لايك الا عجبتكم الفيديو، ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه الا كنتو مازالين ما مشتركينش، اي ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال الفيديوهات جداد اي لي كومونتير parce que j'adore vous lire. Et je vous fais d'énormes bisous et je vous aime de ouf. Bisous. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.